Oi, dina, oi e tu yani, tu yani ki cake lei. Ue. Iu. A vinaka sara vakalevu. Sa tiko saka na gone turaga na Tui Akete. Tiko saka na kemuni saka na turaga na marama. Kemuni saka na cauravou na goneyalewa. Au kidavaki ira saka tale tiko ga na gone na noda isolisoli na siga levu saka nikua. Ni sa bula vinaka saka. Au marau vakalevu na noqu tiko saka na nodatou vanua vakaturaga me ma kena mai dola saka tiko na nomuni tikotiko ni Nasivou na lewe ni vanua sa ko Yakete. Taumada au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka vei keimami na vukudra saka na ivakalesilesi vakamatanitu ena veiqaravi cecere vakavanua vakaturaga mai kidavaki saka tiko kina na ilakolako vakamatanitu ena siga levu saka nikua. Na tikotiko saka ni Nasivou qoka ena qaravi kemuni vinaka na nomuni tiko bulabula na lewe ni vanua. Ka dua na tikina e dau vakabibitaka saka tiko na noqu matanitu. Na itavi saka qo e koto ena loma ni yavu ni vakavulewa. Era sa na sega tale ni gole vakayawa na lewe ni vanua ena Laudawa ena 30 na kilomita me ra laki qaravi ena itikotiko ni tabana ni bula e Balevutu. Sa vakavolekataki mai vei kemuni na veiqaravi vou, na veiqaravi oqo. Sa na mamada kina vei kemuni, vakabibi vei ira na noda marama, ira na tina kei ira na luveda. Au vakamasuti kemuni kina mo ni vakayagataka sara vakavinaka na itikotiko ni Nasivou oqo. A kerei tale tiko ga mo ni solia tale ga na nomuni veitokoni vua na ivakalesilesi ena mai qaravi kemuni ena itikotiko oqo. O ira saka na lesi mai ke era na mai veiqaravi vei kemuni. E ni kakua tale ga ni guilecava mo ni qarauna vakavinaka na nomuni bula. Baleta ni daumaka na bula ena tarova na kena yacovi keda na veitauvi mate. E gadrevi saka tiko me da vakayadrati na kena maroroi na noda bula, na kena yadrava na noda bula, na noda kania na kakana bulabula kei na vakaukauwa yago. Na tataqomaki e yaga cake mai na noda qarava, noda qara na iwali ni tauvimate. Ena yaga me da taurivaka e dua na ivakarau ni bula ena rawa kina vei keda me da vorata na veimate sureti se mate sega ni dewa sa vakaleqai Viti tiko e Viti, sa vakaleqai keda tiko i Viti ena gauna oqo. Me vaka na tubu ni dra, na mate ni suka kei na mate ni uto. Au rogoca saka tiko ni nanamaki me ra na qaravi ena tikotiko ni Nasivou oqo ena Laudawa e rauta ni 500 ki na 700 na lewe ni vanua. Era vakaitikotiko saka, vuki saka tiko ena tikotiko e Yaloku, i Nanuku, i Nalotawa, i Tukuraki, Rara, Navilawa, Tabataba, e tikotiko saka vagalala e Cirisobu kei na koronivuli Laudawa District School. Au marau ka doka ni sa na qai dua na nomuni tikotiko ni nasi. Kau gadreva meu vakaraitaka na noqu vakavinavinaka vei iratou na mataqali o Yala Marawa ena nodratou yalo rawarawa me ratou solia na kedratou tiki ni qele me tara kina na valeniwai vou oqo. Ia au vinakata meu vakaraitaka ga e dua na itukutuku ena noqu itutu vaka Prime Minister. E basika tiko, basika tiko ga mai na itukutuku lasu era cauraka voli eso ni se sega ni se taqomaki vinaka tiko na noda qele na iTaukei. Kevaka e dua e kaya ni rivarivabitaki tiko na noda qele, au vinakata meu tukuna vei kemuni na lewe ni vanua oqo, mo ni kakua ni vakadinata. Qori era vinakata, ra vinakata ga me ra yavalata na yalomuni me baleta na nodra ile vakapolitiki. Era veivakarerei, era veivakarerei wale ga, era lasutaki kemuni tiko. Au kaya wasoma tiko ni sega ni dua na ka me da taqayataka na noda qele na iTaukei. Na noqu matanitu, keitou sa vaqaqacotaka na kena taqomaki na noda qele na iTaukei. Ena veigauna sa oti, eso na dau ni politiki era vagataka na luluqa ni lawa ni qele me ra volitaka kina eso na noda qele na iTaukei. Era vagataka na iwaliwali ni kena vukici vakalawa na kena na qele ni taukei me qele voli vakadua. Na ka era cakava oqo, e vukici na lawa ni kena taukei na qele ni taukei, taukei ni qele ni taukei me qele ni matanitu. Me vaka na lawa ni ODA, e qai vukici na qele vata ga ya me qele voli vakadua, me vaka e donu tale tu ga ena lawa. Na ka e qai yaco, eso na qele vakamareqeti ni noda vanua, vakabibi noda na iTaukei, e vakayacori kina na veidabui vakaoqo ka yali yani kina vakadua. Na noqu matanitu sa mai tarova na luluqa oqo. Ena sega ni qai yaco tale vakarua. Na dina ni tukutuku oqo e matata vinaka tiko. Na noda qele na iTaukei sa qai maroroi vakavinaka cake ka sega ni vaka e yaco tu e liu. Oqo sa tiko na yavu ni vakavulewa ni yabaki 2013. Oqo na ka tukuni na lawa ni vakavulewa ni qele ni taukei, me ra taukena tiko ga na itaukei ni qele. Ena sega tale ga ni rawa ni volitaki, solitokitaki se veisautaki vakavo ni tauri vakamatanitu, me vaka e tauri tu ena wase ni lawa 27. Na lawa e 27 e vakamacalataki kina na matanitu, ni matanitu ena rawa ga ni qai taura kevaka e gadrevi vakakina me vakayagataki ena veivakatorocaketaki e yaga raraba, me vaka na rara ni waqavuka se dua tale na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ia ena gauna ga sa saumi kina vakailavo na qele oya. Na wase 28 ni yavu ni vakavulewa e vakamacalataka, ke dua na qele ni taukei e taura na matanitu ena dua na inaki raraba, e dodonu me vakasukai tale vua na kena itaukei kevaka sa sega ni vakayagataka na matanitu. Kena ibalebale, ena sega ni yali vakadua na nomu qele. Ena gauna ga sa sega ni qai vakayagataka tale kina na matanitu, ena suka tale vei ira na itaukei ni qele. Sa koto tale ga e levu na ka vinaka ka dodonu me nomuni na itaukei ni qele ka sega ni tu e liu. Oqori me vaka na kena saumi na ka e yacana tiko na vosa vakaperitania na royalty ena iyau ena loma ni qele vei ira na itaukei ni qele. Vaka tale ga kina na iyau ena boto ni sauloa ka kuvuca tiko na iqoliqoli vakaitaukei. Koto tale ga ena yavu ni vakavulewa na kena raici me suka vua na itaukei ni qele na sau ni lisi e dodonu ka ganita na ka e rawa mai na kena vakayagataki na qele. Sa i koya na dina ni veitalanoa. Na dina e tiko ena yavu ni vakavulewa ni 2013. Au via vakaruataka tale ni sega ni dodonu me da taqayataka na noda qele na iTaukei kevaka e dua e ririkotaka tiko na itukutuku ya. Ke dua mai vakadewataka vei iko na itukutuku ni sega ni dei tiko na qele vakaitaukei, e lasu. Au vakamasuti kemuni kina, ni kakua ni digitaki ira na tamata lasulasu ena gauna ni veidigidigi. Me kakua ni lusi nomu digidigi ena vukumu, ena vuku tale ga ni noda vanua lomani oqo. Kemuni saka na turaga kei na marama, au via tinia saka tiko na noqu vosa ena vakavinavinaka levu vei kemuni kece o ni vakaitavi ena qaravi ni veivakatorocaketaki oqo. Vei kemudou saka na lewe ni mataqali, nona valenivolavola na Talei Veivuke ena yasayasa vaka-Ra, na tabacakacaka ni bula kei na veitabana kece saka tale ni matanitu ra vakaitavi saka kina. Au dau vakadreta vakasuma keimami yaco mai ke me keimami mai veiqaravi vei kemuni na lewe i Viti. Ia nikua e dua tale na ikalawa vou ni nomuni qaravi na lewe ni vanua e Akete. Mai tinia saka noqu vosa, ka dokai saka dina vei au meu mai dolava na Lotawa Nursing Station ena siga levu saka nikua. Vinaka saka vakalevu. Common issues, NCD. And nursing station and other doctors. It's calculated on the number of people. But it should also be calculated by geography. Yes. This is Doctor Gina, Medical Officer, and this is our district nurse, Nalotawa. This is this. Vaccine submit. Immunization. This is one holding for observations. So kevaka e so na veiwalelako.